Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian pasal yang ke-9 yaitu hukuk anak-anak yatim. Jadi kewajiban-kewajiban kita atau adab-adab kita terhadap anak-anak yatim. Yatim itu bahasa Arab, cuma sudah jadi bahasa kita Indonesia. Nah, yatim itu ada 3 pandangan bahasa. Yang pertama, yatim itu menurut pandangan agama. Jadi pandangan agama yatim itu apa? Nah, yatim menurut pandangan agama adalah orang yang mati bapak. Jadi orang yang mati bapak wa huwa shagirun lam yablugh. Orangnya kekanakan belum balik. Jadi kekanakan tuh belum balik, ya kan? Meninggal abahnya. Nah, itu menurut pandangan agama disebut namanya yatim. Nah, jadi yatim menurut syara adalah kekanakan yang mati bapak. Munya mati abah lawan mama namanya latim. Jadi ada latim, lam, to, ya, mim, latim. Jadi ada yatim, ada latim. Kalau yatim mati bapak. Kalau latim mati bapak lawan mama. Cuma mati umat ada di kitab tak. Kalau kita Indonesia adalah munya mati abah yatim, munya mati mama piatu, munya mati abah mama yatim piatu. Kalau bahasa Arab itu yang ulun terdapat 2 aja. Munya mati bapak yatim, munya mati bapak lawan mama latim. Latim namanya. Berarti setiap latim pasti yatim. Cuma setiap yatim belum tentu latim. Itu di dalam kitab bahasa Arab. Nah, yatim kita ini itu min jihatil ab, bukan jihatil Jadi daripada jihad abah nang kadada yang meninggal itu. Di dalam kitab tafsir, kalau yatim binatang beda. Kalau binatang di darat itu yatim binatang di darat itu mati mama. Nah, jadi ada mati mama yatim, cuma binatang. Nang kayak kucing. Kucing tuh bisa yatim apabila mati mama. Nya abahnya mana kakak ada bertanggung jawab. Bisa mau ulah aja hidup. Nah, jadi kambing itu juga. Kambing tuh punya mati umat yatimnya. Cocok kayak kambing tuh di kiaunya emak aja. Dede ba tuh dede emak itu tah. Jadi bujur juga lah, karena binatang itu luar biasa. Inya mama nang menyusui, mama nang kada bapak nang gak mau ulah terbuka lagi. Jadi punya ada manusia kayak itu berarti mirip. Ulun kada menyambet. Ada entah. Hidup nih bagus bertanggung jawab. Nah, jadi itu yatim binatang. Nah, kalau binatang udara, burung. Jadi burung itu pulang beda lawan manusia, beda lawan binatang di darat. Burung itu di kitab tafsir yatimnya harus kedua-duanya. Abah burung kadada, mama burung kadada. Rupanya burung itu baik laki baik bini kedua-duanya memberi makannya ke anak. Nah, berarti hidup ini bagus kayak burung, jangan kayak kucing laki.
kayak burung tuh nya memberi makan. Jadi punya abah mati, mama mati, dua ikung ini meninggal, hanyar yatimnya itu burung. Nah di kitab itu pulang injen itu aja kadada iwak. Lalu berpikir di sekolahan di muka kitab, jadi iwak ini mati bapakah kayak manusia, atau mati umak aja kah kayak kucing kambing, atau kayak burung kah si iwak ini? Oh ulun perhatikan orang hulu sungai nih, orang Alabio nih, oh ternyata iwak itu kayaknya kayak burung. Ulun melihat haruan itu menjagai anakannya tuh, nah itu kayaknya haruan laki lawan haruan bini. Nah lihat orang membenden, tahu juga kan membenden, kada tahu membenden mengacar katanya, yang mengacari anak orang. Membenden mengacar, biasanya tantarannya dua buting, satu anak itik digentung maharo bakal orang sarang orang, yang kedua umpan bekawat. Nah nang gerigitan tuh ada orang bukan itik anak, kucing di jaratnya apa ada hamuk kucing, haruannya hamuk juga, 4 betis nama haru. Nah jadi ulun bisa tuh ucap julun apa pian tang kucing ha kada ada duit jeung nukar itik. Karena jar dapat haruan 2 ikong nih karena dijual tukarkan ka itik. Oh kada bemudar. Kucing nah memberi maras kuriak-kuriaknya. Kucing itu takutannya di banyak, cocok orang bakalahi itu kucing tuh punya bakalahi simbur jalan banyu ampiannya. Gitu napa kucing takutan banyunya baju salambarannya. Jangannya 2 bakalahi tak. Dinta. Oh, ulun lihat ada haruan laki, ada haruan bini. Rupanya laki bini inya menjagai. Nah itulah berarti iwak seperti burung. Nah ini dulu pandangan agama kita. Kemudian yang kedua, ada yatim menurut bahasa lugatan. Biasanya bahasa ini lebih umum daripada syar'an. Kalau syara itu biasanya lebih khusus. Yatim secara bahasa, secara lugat, al yatim lugatan al fakdu ya. Fakdu itu artinya orang nang kehilangan, orang nang kada beisi. Nah di sini terkadang ampun maaf, ada orang itu kada mati bapak, terkadang ada aja bapaknya, cuma sayangnya bapaknya kada bertanggung jawab. Entah itu faktor berpisahan kah, entah itu faktor apakah. Nah jadi ada orang berucap, anak kita nih jar bujurai bapaknya ada, cuma banget pada yatim, maras pada yatim. Jurang mengapa? Kalau yatim jurang ada aja orang mengasihani, ada aja orang mengunjuki duit, ada aja memusutakan kepala. Ini anak diberi abahnya ada, cuma abahnya ada ternyata kada suah mamba manapakahi maungkusi, berarti pahamannya sakit pada yatim. Jadi ada yatim itu secara lugatan. Jadi lugatan itu orang nang kehilangan bapak. Nah itu yatim secara bahasa. Baik ada bapak, baik abahnya mati atau abahnya hidup, cuma inya kehilangan bapak, itu yatim secara bahasa. Nah barangkali itu kena kita masukkan kepada miskin, ya kah? Bukan yatim secara syar'an. Nah 2 sudah. Yang ketiga, yang terakhir, ada yatim itu secara urpan. Urpan itu barangkali indal ulama tasawuf.
Apa arti yatim? Nah, laisal yatim bimautil abi wa innamal yatim bifaqdi syaikhi. Tidaklah disebut yatim adalah orang yang mati bapak, tetapi yatim adalah orang nang kada beisi guru, garis miring kada beisi ilmu. Jadi orang yang kada beisi guru, orang yang kada beisi ilmu, sekalipun abahnya hidup, ya kah mamanya hidup aja berdua, itu berarti orang itu yatim pandangan ulama tasawuf. Nah itu tuh yatim. Anu batin kita yatim, rohani kita yatim. Karena guru itu abah juga loh, abah rohani. Nah jadi guru tuh abah rohani. Berarti hidup mun kada beisi guru, berarti orang tuh kada beisi abah. Berarti rohaninya yatim. Nah jadi oleh karena itu hidup ini bagus beisi guru. Jangan awak aja beisi guru. Mudahan roh kita beisi guru. Nah itu barangkali makna yatim. Yatim secara syar'an, yatim secara lugatan, yatim secara urfan. Nah kita lihat sambungannya. Anak yatim adalah termasuk hamba Allah yang dhaif. Dhaif itu lemah, yang wajib dibantu, ya kan? Karena 3 perkara. Ada 3 perkara alasan mengapa anak yatim itu wajib dibantu. Nah, maksud dibantu di sini, dibantu di sini jangan sampai inya kelaparan, apalagi inya mati kelaparan. Berdosa, itu berdosa. Yang pertama kecilnya, nomor 1 kecilnya, wahwa sagir walam yablug. Kan arti yatim itu kan kakanakan halus mati bapak. 1 kecil, orang kecil, orang halus. Nah rinta kada mau kada nang maharagu, mun kada ada maharagu matinya rinta timbai ka ilong. Kada mungkin iwak maharagu lah. Nah, jadi 1 wahwa sagir, inya kecil. Yang kedua tiada orang tuanya. Yang kedua kadada beisi bapak. Nah, kadada beisi bapak. Kita nang tuha-tuha nih lah, sekalipun beanak kayaknya ini merasa nih lah, nang berasa banget kadada abah kadada mama nih ketika Idul Fitri lawan Idul Adha. Berasa benar sekalipun kita dikiau abah lah, dikiau abah tamu tuh kayaknya dikiau kayak. Jadi model apa hari raya tuh pasti keingatan kuitan sekalipun kita sudah dikiau abah dinta. Karena hari raya itu mahir mengumpuli kuitan. Kalau kada raya kan barangkali aktivitas, ada gawian yang maulah kita sibuk. Nah dinta. Nah jadi terkadang abah kadada, mama kadada mintuha itu kuitan, merasa kuitan benar bang sudah. Dinta. Ada nang dicium di hari raya, ada nang didatangi di hari raya. Ada dinta. Cocok Orang Idul Fitri, Idul Adha itu ziarah ke kubur kuitan. Berarti kan ingat lawan kuitan ngarannya. Nah, ingat lawan kuitan. Nah, dintu juga si yatim. Yatim itu 1 orangnya halus, 2 kadada orang tuanya. Dan yang ketiga, dan tiada orang yang membantunya selalu. Bujur juga. Nang membantunya nang hari-hari itu nah. Kalau membantu sesaat kemungkinan ada, entah seminggu sekali kah, entah itu sebulan sekali kah, ada membantu itu tuh gin seadanya,
Kalau kita lagi ada lagi bukan nang sebulan sekali, setahun sekali. Apabila nah 10 Muharram punya setahun sekali mau unjuki beres, sisanya mati kelaparan orang madang setahun. Gitu. Cuma iya tadi jerolan. Jadi tiada orang yang membantu selalu. Nah, kata selalu itu kan hari-hari. Berarti ada aja yang membantu anak yatim tuh. Cuma behenu-behenu. Dinta paling kurang tadi setahun sekali. Ya nang di kampung tuh Muharram tuh Aidul Yatama, Aidul Aitam, Yatimun Yatimani Aitamun, Yatimun Yatimani Al Yatama. Nah, sigat muntahal jumo. Nah dinto, jadi memang Muharram itu 10 Muharram, Asyura itu memang hari raya anak yatim. Di kampung kita tuh bahari itu berjalan anak yatim tuh. Dari hilir ke hulu maunya anak yatimnya di hilir, atau dari hulu ke hilir maunya anak yatimnya. Gitu tuh. Ayo sini tong, sini tong. Ambil ke minyak lamak. Minta dipusutakan ke kepalanya, minglau dahinya. Memberi duit kada. Orang beri 5.000 kah 10.000 kah. Minta punyanya berduit pang yatim. Cuma setahun sekali tadi tejerulon. Maharap setahun sekali tadi harap. Minta cuma berangai pulang leh. Kita menyantuni anak yatim teh setahun sekali bebehenu tadi. Pinta ngaras tuh kada yatim behirinya datang ke rumah hamuk minta duit. Minta duit ikam nih ya abah orang minta duit hidup cari imamamu tuh bendahara di situ. anu banknya di situ anu bank BNI lain BNI lain BNI lain BNI bini. Tuh bank BNI itu punya masuk duit ke situ tuh ngalih ambilannya. Ada awal lagi. Ngalih keluarnya aleh. Punya bank BNI nya mana aja keluarnya. Punya bank INI itu oh iya tuh. Gitu. Tuh cari mamamu tuh. Cari apa tong? Minta duit. Tadi sudah diunjuki duit, minta duit pulang lah. Hidup orang belanja aja, kada kebentaan nih. Kada kebentaan aja orang beri. Ulun bisa betakon tuh lawan orang tua. Benta tuh apa? Soalnya benta tuh ngaran rumput, makanan kuda, makanan sapi, makanan kambing. Kada kebentaan ya. Yang jadi punya ada kekanakan tuh orang belanja hidup. Nah berarti mirip orang sapi tak? Artinya orang makan aja hidup. Kada kebentaan. Dan kenapa gerang minta duit tuh si anu tuh mah aya inya di sini no hibak duit di kantongnya 5.000 10.000 sini nih di salawarnya sini hibak inya tuh nak yatim, inya tuh yatim. Hari ini orang memang memberi yatim. Oh ya 5 ulun berdoa nak mudahan ulun yatim bungul aja kuitan kamu nak mati aku kah nya kada tahu di arti yatim tahu arti duit aja sebutin. Mudahan ulun yatim jar. Nah kita beri maras tak sari kuitannya pemalar bang. Nah itu tak berarti pahamannya 3 alasan itulah mengapa kita disuruh menyantuni anak yatim. 1 wahwa sagir, 2 Pakdul abawain, yang ketiga kadada orang yang menolongi inya selalu. Nah itu tah lah itu tah mengapa jadi ditolongi itu nah. Siapa yang membantu mereka anak-anak yatim sama membantu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah nyata dulu membantu syariatnya ya kah? Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah yatim, Nabi pernah yatim. Ada di kitab tuh ulun lihat di kitab tafsir tuh, di kitab tafsir
Ada orang saleh ibadah malam bangun menahajud sedikit ya guring, ya kah? Kemudian siang puasa hari-hari, punya pemuasa pembangun malam dan orangnya pemurah. Jadi ketika malam sidin guring, entah itu guring imbah tahajud kah, istirahat madang subuh, kena subuh bangun, rupanya bermimpi. Di dalam mimpi itu ketemu Nabi. Sekalinya ketemu Nabi, mimpinya menampiling. Imbah bangun menangis sepanjang malam, menangis. Datang pagi harinya lawan guru, ulun mimpi kada bagus guru wae. Ulun bermimpi Nabi, cuma ulun menampiling Nabi. Nangapa dosa ulun? Jadi setahu ulun ini ketujuh beribadah aja. Apa dosa ulun? Jadi jar guru ada tuh ikam tagawi dosa nang ikam nang kada tahu maha suci badan Nabi, maha suci awak Nabi daripada tangan ikam. Berarti ikam itu ada tetampiling syariat Nabi. Jadi munya kita sayang lawan agama, itu hakikatnya sayang lawan Nabi kita Muhammad. Sayangi iman, sayangi Islam, ya kah? Sayangi ihsan, sayangi agama. Karena agama ini Nabi Muhammad nang membawa, sampai hendak dibunuh orang, ditukun orang, supaya seberataan beriman. Disayangi, nang dijuangkan Nabi itu nah, sampai hendak dibunuh, ditukuni orang, sampai terusir dari Mekah kampung halaman, supaya orang beriman. Nah, disayangi iman agama tuh. Padahal sayang iman, sayang ke seorang juga, seorang surganya, seorang beruntungnya di akhirat. Nah, ternyata bulik ke rumah, nangis pulang. Menangisnya sembahyang duha tuh, nangis dia. Melihat menangis, napa jenang bini bekisah pang? Inggih, bekisah ulun ini. Lalu nang bini umpat menangis juga. Ampun, ulun ampun, salah ulun. Jenang laki nang apa? Pian semalam ada kalau berucap lawan ulun, ikam umanya ai jangan masuk ke rumah Fulan bin Fulan. Orang itu orang bid'ah, orang itu kada ahli sunnah wal jamaah, orang itu orang fasik. Aku kada senang ikam ke situ. Nggih. Nah, takutan kalau ku ikam tak umpati aliran ngintu. Ikam munya ke situlah kada maasi lawan aku. Ikam ku talak 1. Oh, berarti talak napa ngarannya? Talak gantung kalau ngarannya tak? Talak gantung. Inta. Laki berucap ke bini, ikam umanya ai munya wani sekali lagi menyambat aku bungol, ikam jatuh talak 1. Ujian nang bini bungol. Jatuh ada, jatuh, itu talak gentong ngarannya. Ini talak gentong ngarannya. Sama nang orang nang membaca sigat taklid kan ngarannya taklik. Allah kayu aliku taklikan. Taklik itu menggantung. Apabila saya menyakiti badan jasmani istri saya dan meninggalkan istri saya selama napa-napa gitu tak, maka dia tidak ridho dan melapor, bersambung bang melapor. Munya kada ridho aja kada melapor aman aja mas ya. Kan ada melapor bacaannya. Nah, tuh ngarannya talak gantung ngarannya. Talak gantung ngarannya. Mengapa ada itu? Supaya memudahkan proses. Ya kah? Nah, dinto kalau kok ada lelakian yang kada bertanggung jawab. Tuh talak gantung ngarannya. Apabila labih sudah 3 bulan, cucu kan orang beidah itu berapa? 3 kali suci. Munya kada haid berarti 3 bulan. Salah satu kuruin 3 kuro. Berarti pahamannya
ini kada hukum bini berarti malam sanayan walan malam Jumat malam tade malam sanayan malam tade berarti tak kumpuli nah lain bini orang lain kan belum kawin lagi nah tak kumpuli lain bini sauran cucuk bermimpi memukul Nabi cucuk. Nah ini pelajaran bagi kita, artinya orang yang sayang kepada syariat, orang yang sayang kepada agama, hakikatnya sayang lawan Nabi kita Muhammad. Sayang lawan Nabi Muhammad, hakikatnya sayang lawan diri kita sendiri. Ya kah? Sayang lawan anak yatim sama hakikatnya sayang kepada Nabi kita Muhammad. Apalagi Nabi Muhammad pernah yatim, Nabi yatim 2 bulan di dalam parut mama Aminah meninggal bapak yatim Nabi tak umur 6 tahun meninggal umat latim ngarannya imbah yatim latim pulang nah dia kata imbah yatim piatu ulang di antara hak-hak anak yatim adalah nih hak itu bermakna 2 ima kewajiban ima sunnah nang nyata dulu hak itu bermakna adab dulu nah dia yang pertama hakul hayat anak yatim itu ada hak kehidupan hak hidup itu ada hakul hayat nah bisa kita arti hakul hayatnya kayak apa bil iwa itu artinya tempat tinggal hayatun taibah jangan guring di jembatan jangan guring di pinggir jalan ini ada hakul hayat ada hak kehidupan karena ini jadi preman katanya karena jadi orang nakal jadi kena gawian bepepintaan kena gawian mencupit nah kada bagus. Ayo ada hakul hayat tuh ada. Nang apa hakul hayatnya bil iwa'i. Nah dalilnya ada. Qala ta'ala wala taqtulu auladakum kham khasyata imlak. Jangan engkau bunuh anak-anak kalian ya kah? Khasyata imlak karena takut fakir. Nahnu narzuquhum wa iyyakum kami nang memberi rezeki mereka dan kalian wa inna qatlahum kana khit'an kabira membunuh mereka adalah kesalahan yang besar surah Al-Isra ayat 31 nah jadi jangan takutan menyantuni anak yatim mengapa gerang menyantuni anak yatim amalan murah rezeki nahnu narzuquhum wa iyyakum nah ada kalimat wa iyyakum jadi barangkali rezeki kita ditambah Tuhan berkat kita menyantuni anak yatim dinta menyantuni anak yatim ya Tuhan tuh maha adil anu berkah jurang berkah kita percaya banget di berkah tuh usaha belancar berkat ada nang disantuni berkat ada nang diungkusi dinta jer arwah mama orang betakon jurang nggih apa amalannya nggih nyaman berduit jual beras di kampung diki orang bus beras bahari apa amalannya jadi jer arwah mama nggih kada depang amalannya kecuali mengungkusi anak sekolah agama mengungkusi anak sekolah nah ini anak yatim kita ungkusi juga nah dinta jadi bolehnya hukum anak juga ngarannya tak anak yatim kan anak yatim anak murid anak yatim anak murid kalau anak saurang itu kan ngarannya ibin bintun binti bin nah itu anak biologis kan ngarannya
Nah berarti pahamannya punya menggaduh anak yatim, hukum anak ngarannya, ngagaran anak yatim kan itu. Biisi murid, biisi anak ngarannya, anak murid ngarannya, anak juga ngarannya. Nang walidin salihin ya Allah juga. Kata-katanya walidin, walad itu kan umum. Sebagaimana kalimat abah itu kan umum, mintuha abah, peguruan abah, ya kah? Nah itu umum. Lain ibin, ibin itu pasti abah biologis. Jadi ada perbedaan ibnun dengan waladun. Jadi walidin salihin yadullah berarti punya ada anak yatim atau orang miskin, kita ungkusi sekolah, lalu inya sukses, lalu inya berilmu, insya Allah kita jadi amal jariah juga, amal jariah juga. Jadi guru tuh, nah untung jadi guru, berapa orang inya berilmu berkat seorang, anak juga tak? Anak juga walidin salihin. Kalau kita artiin secara umum, nah dinta. Nah ada nang khusus, nang iwa tadi. Di dalam Al-Quran, nggih surah Wadduha lah. Alam yajid kayatimam fa'awa. Alam yajidka yatiman fa'awa. Apakah tidak memperdapati Tuhan engkau akan engkau wahai Muhammad yatiman, hal keadaan engkau itu yatim, fa'awa, kemudian Allah Ta'ala tempatkan, awa yuwi iwaan. Nah berarti ada namanya hakul iwa, hak tempat tinggal, hak tempat tinggal, hak tempat tinggal. Apa tafsir fa'awa? Alam yajid kayatimam fa'awa. Nah tafsirnya Allah tempatkan Nabi Muhammad nang yatim teh di mana? Yang pertama Baitu Halimatis Sa'diyah, di rumah Halimatus Sa'diyah. Berapa tahun? 4 tahun. 4 tahun. Iya kah? Asalnya 2 tahun di atar sudah. Kan menyusui itu 2 tahun ya di atar sudah. Cuma menangis. Menangis. Aminah. Ulun gaduhnya lagi. Ulun sayang bener. Dinta. Ulun nyaman ya, ini memberi makaninya, desa anaknya ada, kawannya ada, desa anak sesusu lah. Ulun menggaduh lagi nah, minta tambah, minta ujar Aminah inggih ayuja. Nah inggan 2 tahun itu gen ketika dibedah oleh Sayyidina Jibril, imbah kejadian itu kedua nih lagi Halimatus Sa'diyah mati anak orang kalau kunang apa gitu, nah anjur kakuitannya. Nah 4 tahun di rumah Halimatus Sa'diyah, Pak Awa ngarannya. Yang kedua imbah 4 tahun kemana pulang? Baitu Aminah, di rumah Aminah. Apabila tuh sampai 2 tahun, 2 tahun pulang tambah, berarti 4 tambah 2 6. Meninggallah Aminah ketika Nabi Muhammad berumur 6 tahun. Nah Pak Awa Tuhan mengandalkan tuh Tuhan tuh Pak Awanya tuh Tuhan. Nah imbah 2 tahun ke rumah siapa pulang? Ke rumah Abdul Muttalib, ya kah? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, berarti kai Nabi, abahnya Abdullah dinteta. Nah ini ngarannya hakul hayat namanya. Hakul hayatnya bil iwai. Bujur kajar bahari ada zaman Soeharto kah? Apa ngarannya GNO ta? GNO ta. Gerakan N nasional, GNUU urang T tua A asuh.
Jadi ada GNU Gerakan Nasional Orang Tua Asuh. Jadi nang mana-mana nang yatim, mana-mana telantar, mana-mana kadeda bapak. Nah ada nang asuhakan supaya inya jangan jadi copet, supaya inya jangan jadi rampok, supaya inya jangan meminta-minta, supaya inya sakulah, supaya negara ini bagus. Sumber daya alam kah? Salah. Sumber daya manusia. Sumber daya manusia. Dinten hanyar sumber daya alam. Manusianya dulu. Imunya ada sumber daya manusianya, sumber daya alamnya menggiring. Iya kah? Singapura dah. Orangnya pintar-pintar. Padahal kira-kira biji kebesusugian bisa sugih kita Kalimantan kok. Batu baranya segala nang macam-macam. Cuma orang pintar lah. Pintar. Nah, ini punya pintar nih ngapa aja kau diulah? Ya kalau bisa mau ulah wadai. Nang ngalih itu orangnya kada pintar, nah penang diulah. Jadi bagus juga berilmu sekolah nih. Nya ilmu dulu hanya kudrat. Innallah alimun qadir. Allah itu alim lagi qadir. Ini pundukan kami nih. Pengumuman ulun di sekolahan gotong royong. Gotong royong. Turunan pundukan nih pian dibawa gotong royong. Makan wadahnya tuh bang banyak. Nasi bungkus bulik. Pah pukul 7 datang deh pundukan. Nyelibur kan. Pukul 7 pukul datang 7. Pukul 7 datang pundukan. Pundukan nih beli 5 bingung inya. Pasirnya ada, saminnya ada, ilmunya ada. Kita apa aja. Bujur juga. Datang tukang jam 8. Minta tukang jam 8 datang nang alim al-alamahnya datang. Minta apa ada tukang ambil argo anu pasir sekian, batu kerikil sekian, semen sekian. Aduh, ini kawat, cara mengawatnya sama ini. Wah, pian bergerak sebedataan. Nah, penting kada ilmu. Penting ilmu biar ada ututnya, ilmunya kada ada. Nah, penang diulah. Nah, linta. Mudahan anak cucu berilmu. Nah, itu penting banget tak. Penting banget tak. Linta. Biar ada sumber daya alamnya, sumber daya manusianya kada ada. Nah, penyanang diulah. Linta. Biar larut ilong, tetap aja ilong. Orang pintar, ilong jadi tas. Ya kalah. Nah, ilong lalu duit jadi otak. Ya bisa maulah tas dari ilong. Inta kalau kita ilong lalu ilong ay. Nah, inta. Jadi hidup ini bagus berilmu juga sekalinya. Nah, sudah jadi hakul hayat ngarannya. Nah, inta. Nah, satu sudah. Jadi boleh kita artinya menolongi dengan Pak Awa tadi. Jadi solusinya sama ini. Satu, boleh jadi ulahakan rumah anak yatim. Rumah anak yatim. Cuma ingatakan pasan, siapa yang diisi rumah anak yatim, ya kah? Nggih, kita berduit, kita diisi harta. Yalah, lalu ada sumbangan-sumbangan orang. Kita kada boleh umpat makan di anak yatim. Ulun ada bisi pakaian di sepupu kai, ingin diisi panti asuhan. Jadi bahari sidin nukar beres sama arwah abah, arwahai berarti anda. Itu tak anu jijar nukar beres nih macangan anak yatim. Anu lainakan lah seininya. Nah apa lain? Macangan aku aja sidin. Aku bin makan juga. Masya Allah, bagusnya sidin wara apiknya. Mengapa gerang? Jadi anak yatim sidin boleh pulang, boleh orang yang entah itu di dapur, entah itu apa, boleh inya umpat makan, ya kah garis miring mengambil gaji, boleh bil ma'ruf dengan bagus, dengan sesuai kadernya, sesuai upahnya.
Iyakah dengan catatan orang yang menggaduh itu susah. Susah tuh susah. Boleh sekadar umpat makan juga boleh. Kada boleh sekadar umpat menukar mutur. Itu anak yatim diulah usaha ngarannya. Nah, diulah usaha ngarannya. Udah boleh ngarannya. Nah, itu ngatakan tak. Jadi punya berduit, jangan mengambil harta anak yatim. Kita berduit aja. Jadi nukar beres duit seorang, makan seorang. Sumbangan orang anak yatim juga jangan tempat makan gitu di situ. Itu apik tuh, memang sama itu tak. Pinta. Punya ada orang maamplo kita bertanya tak. Betakon tak napa nih? Anak yatim. Nah iya tak. Pinta. Macam pian ya. Nah iya tuh juga. Jangan nang kada ada betulis kada gitu nah. Nah dia nah lain nang umpama si dia imbah bebacaan menakib atau apa itu kira-kira paham aja gitu tak. Ya Allah. Jadi alhasil apik sama itu nang mana-mana diisi panti asuhan. Munya susah boleh mengambil gaji umpat makan bil ma'ruf. Munya orang berduit kada boleh. Mudahan paham insyaallah. Atau tak bisi anak yatim cuma umpat apa tadi umpat menggaduh inta ini berumah tangga sudah beberapa tahun sudah kawin kada diulihi anak ayo umpat giin uta tadi gerakan nasional orang tua asuh ayo barangai marami di rumah inta ya kalah apa sih laki biniannya di rumah inta boleh lah apa dah boleh bagus lagi nah inta anak kucing gaduh jaga gaduh manusia daripada inya nang kada sekolah daripada inya bepintaan daripada inya kada ngaruan baik nang menjadikan ini kurang bagus nah amal jariah kena kita jadi amal jariah tak nah dia tak nah satu. Yang kedua hakun nasab. Nah ini penting nih. Siapa yang mengadopsi kan ngarannya tadi mengadopsi ya ngarannya. Siapa nang menggaduh anak orang, entah itu orang miskin, ampun maaf, entah itu di luar nikah, ya kah, entah itu yatim, ya kah. Ulun ulang ini ada kekanakan nih entah orang itu miskin lahir di rumah sakit kada kau bayar rumah sakit nah dia tetap lalu inya mengadopsi nggih atau inya dedak bapaknya karena di luar nikah atau inya abahnya ada cuma mati yatim berarti yatim kah anak di luar nikah kah atau nang miskin sama sekali kah orangnya nah dia tetap lalu diadopsi jadi mengadopsi anak bagus mengapa bagus memberi makani orang menyekolahkan orang apa salahnya cuma nang kada bagus napa yuk jangan jadiakan ngaran saurang jadi bin inya nah itu ingatakan tak di antara hak anak yatim hakun nasabi ada hak nasabnya jadi nasabnya jangan dibuang berdosa kita lah menggaduh bagus sudah nyakulahkan bagus memberi makani bagus meninggalkan di rumah kita bagus sudah pasang sebuting ada kewajiban kedua hakun nasab jangan ganti ngaran bapaknya lawan ngaran saurang guru nang di luar nikah tadi pangkai ya pak berangai Abdullah kah itu tak Abdurrahman kah punya jangan ngaran saurang karena punya orang betakon mana Abdullahnya mana kata itu tak qala ta'ala ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah panggillah oleh kalian hum akan anak-anak angkat
li abaihim dengan abahnya biologis, abahnya nang bujur. Wa huwa aqsatu indallah, itulah sesuatu yang adil di sisi Allah. Fa ilam ta'lamu abaahum, apabila engkau tidak mengetahui siapa ngaran bapaknya, nggih Handak bin Kardus bin Ilung supan inya kaina. Nah dinta fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum, maka saudara-saudara kalian seagama atau maula kalian, tuan kalian. Jadi dibulih dikawi ya akhi, ya Abdullah, ya maulaya, itu boleh. Atau di kitab itu boleh dipanggil dengan wahai anak Abdullah. Nya kada tahu kan? Itu kayak orang juga emang iya Abdullah. Padahal ngarannya kada Abdullah. Abdullah itu kan hamba Allah, ciptaan Allah. Sama itu guru kayak apa kami ini hanya saja berdengar, ini tak ulah-ulah sudah. Nah, jawabannya kada ngalih kecapil pian. Kecapil tuh catatan sipil. Kawalah dirubah kira-kira kecapil. Kawa anu kada papaan. Nah, coba dengarakan ulun. Nggih dengarakan ulun. Anu pian munya pian mengganti ngaran kuitannya lawan ngaran saurang. Kaina khawatirnya munya anak bebinian sangkaan kena nang jadi wale kuitan angkat kada sah mengawinakan. Yang sah mengawinakan kuitannya biologis. Ya kala kadada wali orang tua, wali saudara munya saurang mengawinakan kada sah. Ini penting ini nih. Satu, ampun maaf nih lah. Yang kedua, nih anak yatim, nih nang anak angkat nih kayaknya munya balik, munya gana oke inya halus kada berdosa. Nangge, munya inya sudah ganal. Kita bisi anak bebinian, kita bisi bini munya di rumah berduaan atau kada bakar udung. Berdosa lah, berdosa. Han banyaknya kasusnya. Karena munya meninggal dapatlah waris. Kalau dapat waris mengapa didapatkan? Maras anak nang lain. Anak angkat boleh dapat bukan dengan waris, cuma dapat dengan hibah. Banyak kasusnya. Banyak kasusnya. Kalau di kiau ayah kada jadi masalah, di kiau abah kada jadi masalah. Yang penting di akta jangan ngaran kuitan angkat, itu aja pasan. Kemudian yang ketiga hakur radaah selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami balagh maqasidana ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.